Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws, ntawm no kuv yog Nus Tswv. Zoo siab hnub no uas rov tau los ntsib sawv daws nyob rau hauv YouTube. Hnub no kuv yuav txhais txog ib txoj dab neeg hais txog ntawm txoj kev txij nkawm ntawm txoj moo rau ib tsoom mloog sawv daws tau mloog. Ua neej nyob, nej puas ntseeg hais tias muaj txoj moo? Kuv yuav muab zaj dab neeg no nthuav los rau sawv daws tau mloog khaws cia ua puav pheej. Txawm hais tias kuv hais tau qhov twg uas tsis tau raws li sawv daws lub siab xav, lub siab ntshaw, los thov zam txim pub rau kuv thiab os. Zaj dab neeg no pib los hais tias, puag thaum ub muaj ib tug txiv neej uas nws twb hlub hlub nws tus poj niam tshaj plaws li. Sib yuav tau ib xyoos, tus txiv neej yeej tsis cia tus poj niam mus ua liaj ua teb li. Nws yeej hlub yeej cia tus poj niam nyob tsev xwb. Tiam sis txog ib hnub, tus txiv neej mus ua teb ua hauj lwm los, tus poj niam twb khiav nrog dua ib tug txiv neej mus lawm, tsuas tseg tau ib rab ntawv hais tias, mam nyob koj mog, tus neeg kuv hlub, kuv mus lawm, es thov kom koj txhob nrhiav kuv lawm nawb mog, ua ib siab ua koj lub neej os. Ua li no xwb, ces tau ntau lub xyoo yeej tsis hnov txog moo tus poj niam li. Txij thaum tus poj niam tau ncaim tus txiv neej ntawd mus lawm ces, tus txiv neej yeej ua lub neej poob qab zuj zus, nyob lwj siab ntsuav xwb. Muaj ib hnub, nws thiaj tau mus hawm rau tus mlom hais tias, ua cas kuv twb ua neej zoo, twb hlub kuv tus poj niam tshaj plaws, los ua cas nws tseem ua tau lub siab dub khiav kuv mus hlub dua lwm tus lawm thiab. Tus txiv neej quaj quaj ces tus mlom thiaj teb hais tias, tug me tub, peb ua neej nyob tsuas paub hnub no xwb, tsis paub tag kis. Ua neej nyob yeej muaj txoj moo, muaj txog txoj kev txij nkawm. Yog tag ntawd txij nkawm lawm ces yeej tsis tau nyob ua ke lawm. Tus mlom hais qhia li ntawd rau tus tub. Tus mlom thiaj nqa ib lub iav los rau tus tub ntawd saib hais tias nws lub neej yav tom ntej zoo li cas. Hauv lub iav thiaj tshwm, saum lub iav thiaj tshwm ib tug poj niam hnav ib ce khaub ncaws ntuag ntuag nyob pem ib txoj kev tshuam khaub lig. Pw ntawm ntug kev muaj ntau neeg mus mus los los, los yeej tsis muaj ib tug uas yuav ntsia tus poj niam ntawd li los pab hlub los pab so. Ua cas saib saib ces ho muaj ib tug txiv neej los txog, nws ho hle nws lub tsho los vaj tus poj niam ntawd, ces nws ho mus lawm. Tau ntev mus, tus poj niam ntawd tau tag txoj sia. Ho muaj ib tug txiv neej los puag tus poj niam ntawd lub cev coj mus faus lawm thiab. Hais txog no, tus mlom thiaj tham hais tias, tus txiv neej ntawd yog tus uas tus poj niam thiaj khiav mus yuav tus txiv neej ntawd lawm. Me tub, dhau los koj tsuas yog tus txiv neej uas muab lub tsho coj los vauv tus poj niam ntawd xwb. Koj tsuas nqa tau daim ntawv txij nkawm uas los ntsib nws xwb, ho koj yeej tsis yog nws tus uas yuav nyob mus txog hnub tuag. Tus uas coj nws lub cev coj mus faus ntawd ces thiaj yog nws tus txiv uas nim no nws khiav mus nrog nyob lawm os. Es koj ua ib siab nawb mog, txhob nco txog nws lawm txoj moo thiab neb txoj kev txij nkawm ces yeej xaus los li no lawm xwb os. Txog hnub suam kaum, tus mlom thiaj txhawj xeeb los hais txog txoj kev txij nkawm thiab txoj moo los qhia rau sawv daws paub hais tias, me tub, koj tus poj niam nyob rau tim no ces yog tus uas tshuav koj nuj nqis, tshuav koj nqis kev hlub nyob rau tiam dhau los, yuav los pab los txhawj koj lub neej. Ho koj tus tub uas nyob rau tiam no ces yeej yog tus uas tiam dhau los koj tseem tshuav nws nuj nqis ntau uas tsis tau them tag los rau tiam no thiaj them rau tiam no. Koj tus ntxhais uas nyob rau tiam no ces yog koj tus hluas nkauj uas nyob rau tiam dhau los, vim tseem tshua thiab tseem hlub txog koj thiaj thawj thiab los ua koj tus ntxhais. Ho koj tus hlub tiam no ces yog koj tus poj niam tiam dhau los ua neej tsw kawg es tiam no thiaj los ua koj tus hlub pib txoj kev hlub mus ntxiv. Koj cov phooj ywg nyob rau tiam no ces yog koj cov kwv tij nyob rau tiam dhau los tuaj nrog koj tham txog kev zoo siab, nyuaj siab thiab mob siab ua rau tiam no tus tub. Vim li ntawd nej puas ntseeg hais tias ua neej nyob yeej muaj ib txoj moo? Hnub no peb sib ntsib yog muaj txoj moo thiaj sib ntsib, sib pom yog muaj kev txij nkawm thiaj sib pom. Ua neej nyob ib tug yuav tsum hlub ib tug, ib tug yuav tsum pab ib tug. Ib hnub dhau mus lawm los, txawm tias koj mus hlub dua lwm tus, kuv muaj lus tu tshiab los xam hais tias daim ntawv txij nkawm twb los xaus li no lawm nawb mog, es ua ib siab tsis txhob nco lawm os. Kuv zaj dab neeg ces cua los xaus li no lawm xwb. Thov foom kom ib tsoom kwv tij phooj ywg thiab tsoom phooj ywg mloog nyob saum YouTube tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Thov foom kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev lom zem rau lub xyoo tshiab no. Ua tsaug ntau ntau, thiab ua tsaug uas sawv daws twb pab foom rau kuv. Ua tsaug ntau.